Talofa lava malo le soifua i lenei foi aso Faraile i se faaopoopoga o Tala Fou o le Radio Samoa. Muamua atu i le taua i Iran, faailoa mai e le CNN o lo o faaauau pea feutagaiga i le va o Amerika ma Iran, e ui e eseese uma le faamatalaina mai e atunuu e lua o le tulaga o lo o i ai. Fai mai le CNN o lo o suisui lava faamatalaga a Trump i le mataupu lenei, na ia mua'i faailoa ane o lo o aioi ane Iran mo se maliega e faia, ae na ia toe faailoa foi i le au tusitala i le fale paepae e le o popole pe taunuu i se maliega pe leai. Ua faailoa ane e Isaraelu ua latou fasiotia le isi taitai au a Iran, o ia le isi tagata taua i le faiga faaiuga e tapunia le Strait of Hormuz. Ua lipotia foi popolega i aafiaga o le taua lea i tamaoaiga o atunuu, aemaise lava foi i Amerika, Initia, Saina ma Peretania, faapea foi ma le atu Europa. O lo o agai pea i luga le aofa'i o tagata maliliu i le taua, a ua faaauau foi le mau luitau o lo o feagai ma Trump i totonu lava ia o lona atunuu. Ua faailoa faitioga faasaga i le faigamalo a Trump mai le House of Armed Services Committee, a i se palota faataitai foi na faia i le vaiaso nei i finagalo faaalia o tagata i le taua, ua iloa ai e 59% o tagata e manatu e sesē tele le faaiuga a Trump i le taua lea, aemaise o le faaaogaina o le militeli a le atunuu i Iran. E 61% e le fiafia i le faafoeina e Trump o le mataupu iā Iran. I se tasi lipoti lata mai a le CNN ua faailoa ai e le alii Peresetene o le a taofia mo le 10 aso osofaiga a Amerika i energy sites a Iran a o faatali ai ia le iuga o talanoaga. I Lusia ma Ukraine, ua fai si malosi atu o osofaiga a Lusia iā Ukraine i le vaiaso nei, ma ua faailoa e silia i le 1000 drones na tafana ane mai Lusia i Ukraine i totonu o le 36 itulā talu ai. Na amataga mai o le vaiaso na amata matauina ai le faaauau malosi pea o osofaiga a Lusia iā Ukraine, e le gata i le ao ae faapea foi i le pō. Ua faailoa e le CNN faamatalaga a le militeli a Ukraine e faapea, e le gata la i le faaaogaina ane e Lusia o drones, ae faapea foi la i taavale tau, o taavale faaupegaina, ma faailoa ai le popolega o le alii Peresetene o Volodymyr Zelensky mo lona atunuu talu mai le taua i Iran. O osofaiga la ia i le aso ananafi na malulua ai tagata e toa-40 e aofia ai ma tamaiti e toalima. Faamaonia ane le militeli a Ukraine o se tasi lenei osofaiga tele mai iā Lusia e le gata i le itu i sisifo o Ukraine, ae faapea foi i le ogatotonu lemu o le atunuu. I Ausetalia o lo o i ai lapataiga mo le isi ituaiga o le fulu ua faaigoa o le Super K, o le ituaiga strain lea mai Amerika ua pepesi nei i Ausetalia. Faailoa mai lipoti a le 7 News a Ausetalia ua silia i le 60 tagata ua maliliu ai i le tausaga lava lenei, ma ua uunaia ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina le faia o tui puipui o le fulu i se taimi vave. Fai mai o tagata matutua e aupito tele lamatiaga mai lea ituaiga fulu, ma ua faailoa i faamaumauga ua oo atu i le 24,000 tagata ua faamaonia le aafia i le fulu i le tausaga lenei. Ua faailoa fautuaga e le tatau ona fefefe tagata ae ia agai e fai tui puipui. Fai mai o lo o lava vailaau mo togafitiga i fale talavai ma ia faia vave tui puipui mo le saogalemu. I Niu Sila, o le Aso Sa o lumanai nei ua lipotia e tapunia ai le avanoa e faaalia ai finagalo o tagata Aukilani e faatatau i le fuafuaga faaletausaga mo le aai po o le latou Annual Plan 2026-2027. Ua faamanatu ane se tasi o sui o le Council i le faatalanoaga ma le Radio New Zealand, saunoa ai le Councillor mai Manukau Ward o Lotu Fuli, o faatalanoaga e ui e tuuina ai le avanoa i tagata Aukilani e faaali ai o latou finagalo i le mataupu, e peitai e tele community e le o auai ai. A o fuafuaga nei e faatulaga ai le vaaiga iā Aukilani i le agai atu i le lumanai. O le avanoa la lea e pei ona saunoa Fuli, mai lava i talavou seia oo i le aumatutua, faaleo ai o latou finagalo, aua o le fuafuaga lea e faataatia nei mea o le a faaalu ai e le Council tupe mo le isi tausaga o le a sosoo mai. Taua e Fuli, e mafai ona agai i le library po o luga foi o upega tafailagi e faailoa ai sou finagalo, a o le i tapunia le avanoa i le Aso Sa o lumanai nei. Talamulimuli le Atu Solomona, o le Itu Agai fou i le Atu Solomona ua latou failaina nei se lu'i faaletulafono e faamalosia ai le Palemia o le atunuu o Jeremiah Manele ia usu loa le fono a le Palemene. Fai mai le leitio faava-o-Malo a Niu Sila, sa uunaia Manele ina ia usuia le fono a le Palemene i le maea ai o le agai ese o se vaega tele o ana Minisita o lana faigamalo i le vaiaso talu ai. O le kulupu la na faauluina le lui ua o latou faaigoa i latou o le Itu Agai Fou, ma taua ai ua le o toe ia Manele ia le toatele o sui o le Palemene po o le majority. Fai mai Manele e le i sauni e usuia le fono a le Palemene seia lava tapena komiti mo pili eseese. O le lui ua ave i le Faamasinoga Maualuga e saili ai se fesoasoani i fesili autu tau le faavae o le atunuu e faatatau i le usuia o le Palemene i le tulaga o i ai nei. E 19 Minisita na faamavae mai le faigamalo a Manele ma le latou mau ua le o toe faatuatuaina le alii Palemia. Tala ia le Radio Samoa mo lenei foi aso, manuia tele le faaiuga o le vaiaso, faafetai faafofoga mai, faasoifua ia. 1593 Amo Radio Samoa. Living in Sin. Where are we going again? The beach. Obviously. Which beach? One that's close and not full of poo. Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei, Omega Cars. Uma loa le kesi le Omega Cars. O le polokalame o le Gagaifo Faiva ma Leiataua Savea i luga o le Radio Samoa ua mafai ona auina atu ona o le fesoasoani mai o le Pacific Specialist Healthcare ma le togafitia o le gasegase o le fatu ma le gasegase o le kanesa i falemai e lua i Nadi ma Suva i le atunuu o Fiti. Asiasi ane i le upega tafailagi Pacific Specialist Healthcare psh.com.fj. Radio Samoa. Usolela susulu mai ma o manatua ai La'u Samoa le nu'u o te nofo ai Pe faapefea na galo atu oe i le vaai Samoa o le penina o te fiafia i ai Usolela susulu mai ma o manatua ai La'u Samoa le nu'u o te nofo ai Pe faapefea na galo atu oe i le vaai Samoa o le penina o te fiafia i ai Agi mai se matagi e momoli atu ai Ho'u alofa i la'u Samoa matalasi Agi mai se matagi e momoli atu ai Ho'u alofa i la'u Samoa matalasi. Ua o le pogisa faapea ona punitia le la. Aoao le lagi, o le timu foi e le muta. O fiti lona muenga, ua tofa ai ma loimata. Fetilofai solo, ua le tau ai lona loto. E uso e sau ia, o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo, le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina, pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai, i lou tauau e te mapua. Ia, e le agaga fiafia ma le agaga faaaloalo, ou te fiafia e toe faatalofa ma feiloai foi ia te oe ma ofo alofa atu i lenei foi vaega o le tautua faaauau pea a le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 Amoa i Aukilani, a o le Radio FM i Samoa 106.1 Famo. Ia, malo le soifua manuia. Taualuga atu ai foi le auaunaga ma le tautua a le tofa ia Fofogamua po o le fetalaiga foi ia Seumanu Francis Ioane. Ia, ae le mafai ona sola ma maua, leaga lea ua sau sao lava le satini i le taavale a leoleo, ah, ma ona toniga ma le handcuff. Ah. O lona uiga la, matou te popo manoo ma matou tulituli'i faatasi ai lava i i. Ua tele tala i mea lelei ua tutupu ai titi manu. Faafetai foi i le tapuaiga mamalu a le atunuu, e le o toe po se lilo i la outou faafofoga tapuai i tafa e fia o le lalolagi. Ia, ona o le gasegase o le faamasinoga sa siimai i ai le atunuu, ia aemaise o le taitai o le tatou atunuu, lea la ua ae ma le manumalo, ia, ma ua tautai ae foi faiva o lenei aso aemaise le afioga i le alii Palemia. Fiafia e faailoa atu, ia, lea foi ua ma faatasi ma lau malo faaaloalogia se tasi foi o fofoga o le tatou polokalame o oe ma le Tulafono. Ia, ma faamanatu ai pea ia te oe le taua tele o le ola i le Tulafono. Faatalofa i paia ma mamalu o Samoa, taalolo, taatia atu, taoto atu. Ia, e leai se faleupolu, ia, po o se tautai poto foi na te toe faaopoopo pe toese. O paia mai le vavau e oo lava i le faavavau. Ia, ae o le tafatolu o le tatou va nonofo, ia, aua le va tagata ma le va tapuia, o paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu, ae ia maualuga se viiga o le Atua, e sii e ana auauna paia, fata faitaulaga e fia i totonu o Samoa ma fafo atu o Samoa i atunuu e fia o lo o taase ai, ona o le tauasuasuina o le ipuvai o le ola. Tama ma tina matutua, faatalofa atu le ia Tauosavea ia te oe. Ia, ma lau malo, o le isi fofoga lea. Faatalofa atu i lau Afioga i le Malu o le Malo, malo le soifua. Malo le soifua manuia i lau Afioga. Ioe. Ke lilo pai o ka ua le kia ia. Ia malo le soifua manuia. Faafetai. Tai, malo le soifua manuia i lau Afioga Savea po o lau soifua lei ata o lenei itula o le afiafi. Ia, talitonu o lea ua uma ona e momoli ia laau i Fogaa i le ta faafeiloaiga o le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ke iloa po o taua nei musu e alu le kakama po o le kakama ua le fia alu. Ua le toe fia alu. E fia alu ae le mafai ona alu. E uma loa ka ngā ona tootoo e alu ai ma le isi tootoo a ua alu ma le isi tootoo. Ia faatalofa le atunuu, malo le tautua atunuu, malo lava. A mea le vaiaso. Ia, o le vaiaso lava, ia, o le taua o le alofa ma le agalelei o le Atua. A, aua foi e ui lava i mea o mea e fetolofi mai ma fetuleni mai i o le soifuaga nei o lo o tatou ola ma soifua ai, ia, ae a leai le tatou faatuatua i le Atua, a, ia, na te taitai i tatou i mea e tatau ona agai i ai ia a tatou taumafaiga, ia, ma le saogalemu. Aua e fai, e fai soo lau tala lea. O le mea o le vavega e faia e le Atua mo oe ma au ma i tatou uma, e faamoe ia te oe i le po. Pei la ia lea o se tagata ua oti ua segia le mauli, ae toe fagufagu ia te oe i le taeao ma faatei ia te oe. O le vavega lena, le te fai atu ai lava au, o le ola ma le malosi mai le Atua, faafetai. Ia, e avea foi lenei itula o le afiafi e avatu foi faamaisega i le tatou polokalame i lau Afioga. Ia. Faapea foi le paia i aiga alii, le paia i aiga galue, ia faapea foi le loaloa o alo foi ma fanau e faasino i le tina matua, ia, o se toa foi ia te oe le uso, ia, pea lau Afioga ma le aiga ona valaau paia a le Atua. Ia, avea foi lenei avanoa e faamaise atu ai i nai o tatou aiga o le tatou atunuu. Ia lava. Ia lava. Uafitia i le ao pogisa, aemaise foi si ou aiga, ia, ona o le valaau paia a le Atua le tuafafine ia Ariska Tasi Faasoo Samania, lea na malolo i le aso ananafi, ia. Faia le finagalo o le Atua Savea, ae le o tatou loto, ae tatou talitonu o tatou tagata ua tatou masani i fuafuaga a le Atua. Sau le taeao fou e afio mai lo tatou Alii Faaola ona tatou toe feiloai lea. Ia, faamaise ma avatu le filemu o le Atua i le uso foi ia Filipo ia ma le fanau aemaise uso ma tuagane foi ia ma aiga foi o le tuafafine a tasi motusia le mafutaga i le olaga nei. Ia. Ae tatou tulimatai i le lagi ma le ola e faamaua sauni e le Atua mo i tatou. Malie lava. Ia, faafetai o lena ua faasopo loa lau faamaisega foi ma le faamafanafanaga sa ou faamatalaina ananafi. Ah. Aua sa oo mai ia le faamalulu mai foi ma pai mai ia le pulega ma faapea, pe ou te manao ou te malolo ma fai sina malologa ma fai tapenaga mo le aso o le tina. A ou fai atu i ai, e le lelei mo au. E tele lou faatuatua, e sili lou sau e fai lau galuega, ma aveese mai ai lou mafaufau i mea ia. O lea lava e tapena, ia a o le taimi lava foi lea e tasi, o lea tatou te faia foi le tautua i le atunuu. Ia o le aoga la o le faatino o lena mea, e aveese mai ai lou mafaufau ma ou lagona ma tulaga faapena. Ia ma vaavaai mai lava pei lava e leai se mea o tupu. O la e tatou te faatuatua i le Atua. Lea foi le aoga le toaga le lotu. Ioe. Ma le isi mea taua, e te iloa le loto malie o lou tama ma lou tina i lau tausiga. E toafimalie foi lou loto, aua e te fesiligia. Aua na fa, e i ai ia se mea o totoe ia te oe na fesiligia ai oe ma manao mai ai le toeaina ma le matua, ae te le i faia. Ua ou fiu e fesili i le mea lena ia te au. Leai, leai lava se mea ua utu. Malo, malo lava le. Ia o vaega tulaga o le soifuaga. Malie lava. Ae moi tatou o lo o soifua pea. Ioe. Mai le tatou Tulafono. Mai le tatou Tulafono. Aua le kakaia le Tulafono i lou manao. Sao lelei lava. Ah, ae faatino pea auala o la e tatau ona faatinoina i le Tulafono. Aua e lua mea e maua. Ke manao le kakaʻi le Tulafono i lou finagalo, loka loa maua. Loka loa maua. A o le faalavelave lea, ua ka kama la i o, na te le, na te le kaka ea le Tulafono. E fiafia e faapio le Tulafono. A foi o, le, o, o lou tataʻi lena e ke kaka ea ma e faapio aku. Si lea vaega ua ese le taua. Mo le silafia e le tatou atunuu pei ona ta talanoa ai. E faatatalāfoga, e tatau ona malamalama le atunuu i vaega sao o le Tulafono. Malie. E aua le faia pogisa se a tatou mea. Malie. Ma o le isi lea vaega o lo o toatele le atunuu o lo o saisaitia ai ma molia i le Tulafono ona o le lē malamalama. O le aoga foi lena o le tatou polokalame lea o lo o faia e le gata i taeao o Aso Gafua taitasi, o Aso Lulu tailua, ia ma afiafi o Aso Faraile. Faamalamalama lelei mo lou silafia Samoa, ona o le upu moni, o faia se toatele o le tatou atunuu o lo o ua saisaitia le Tulafono ona o le lē malamalama. Ma le isi mea, ua manao e kakaʻi mai le Tulafono i luga mai O le mea mai musu ai o sky. E le o se alofaga le faapea o lou le malamalama i le Tulafono. Ua leva ona iloa le Tulafono, a o le toatele o nisi o i tatou, e le mananao e talia le Tulafono ma tausi le Tulafono. Ia lena la, ia, aemaise lenei mea o le aiatatau. Malie lava. Tatou tau tutū e faapea, ia o le aiatatau faaletagata, o le mea lena, o le mea a le papalagi ma le temokalasi a papalagi na aumai. Ae manatua, a faaaoga loa la lau aiatatau ae soli ai ia le aiatatau a le isi tagata. Malosi atu loa le aiatatau a le isi tagata ia oe. O le isi lea vaega e ese le taua. Manatua foi o le Matagaluega lava ia a Leoleo e faatauaina le faaaogaina o aiatatau a le atunuu. Aemaise lava vaega ia manatua, ne i i ai se vaega e i ai le manatu o le atunuu so o se taimi ae fesili atu ai le Matagaluega ia au e tali, leai. Manino ia o vaega o le Tulafono lea e fai mai ai e i ai le vaega o lau aiatatau a fesiligia oe e le Matagaluega i se vaega e le o masalomia ai oe, e le tuliga e talia. A e le fia tali lava i ai, tala faataitai, a faapea nei e omai le Matagaluega a Leoleo ona ua vili e se isi ua noia e se isi se faleoloa aumai le tutu o le faleoloa ae fia maua e le Matagaluega a Leoleo ni faamatalaga i le faalavelave lea. Ae e te le o aafia ai, e te le fia taliina foi. E leai se mea a leoleo e fai. Ioe. A omai lava le Matagaluega a Leoleo e fesilisili atu, e lau tala leai faafetai e alu oe. A i ai loa vaega ua masalomia e le Matagaluega a Leoleo o lo o e aafia, e tatau ona faitauina atu ia te oe ma faalau lau aiatatau. Ae le i faia ni fesili ia te oe. E ese le taua o le vaega lea. E oo foi la i le taimi ua i ai faamaumauga o oe lea ua faamaonia ma ua mamafa le masalomiaga o oe sa e faatinoina, ae le i lokaina oe e le Matagaluega a Leoleo, e tatau lava toe faitau atu foi lau aiatatau. E lua vaega eseese. E ese lau aiatatau i le taimi e taofia ai oe ma fesiligia ai oe e le Matagaluega a Leoleo pe afai ua i ai se masalomiaga. Ese foi le taimi e toe faitau ai lau aiatatau pe a i ai le manatu o le Matagaluega a Leoleo o le a loka loa oe ma ave oe i le e fai ai latou suesuega. E oo foi la ina e taunuu, ioe, e oo foi la ua e taunuu i o i le custody, i le sela, ae le i faia ia le faatalatalanoaga foi lele i luga o le TV, e pue pe tusitusia foi, e tatau foi ona faitauina lau aiatatau. E ese la le taua o le vaega lea. O i luga o aiatatau na, na e fai mai, sa e pe fai sau faamatalaga pe leai. A o se faamatalaga e te faia, e ono faaaogaina le faamatalaga lea Faasaga ia te faasaga ia te oe i le faamasinoga. O le isi vaega pito i sili ona taua i le i aiatatau a le atunuu, e i ai lau aiatatau e te talanoa ai i se faamasino, o i se loia. Ae sa faitala o leoleo tulou le faafofoga a le atunuu. E le mafai ona ou alu atu tuu atu le telefoni ia au tutu ma ou faalogologo. E le faatagaina le vaega lea. Fai mai, in private. O lona uiga, na o oe lava ma lau ma lau loia. Tele la o taimi, e fai atu fai mai loa le loia, aua ne i faia sau faamatalaga. E sau loa e tali i le Matagaluega a Leoleo, fai mai lau loia ia te au e leai se faamatalaga. Uma ai i ina ma le a? Ma le fesiligia oe. Ioe. Mafai pea la e le Matagaluega a Leoleo ona ave oe e fai tulaga o le lokaina o oe e fai ou fingerprints, ou tulaga lima ma vaega, ae le faia sau faamatalaga, e leai se afaina. Aisea? O lea ua faaaoga lau, lau aiatatau. Ah, Ma le e ese le isi taua. Ah. vaega taua lena e amanaia ma faatauaina e le Faamasinoga ma le Tulafono o le client lawyer privilege. Ioe. Ioe, o le va lea o le loia ma lana client. Malie lava. Ia, faapena foi i le va o ulugalii, o le va o le fomai ma lana, Ia. ma lana patient po o Patient, le ah. tagata mai. Ia, o le isi vaega taua o le aiatatau lea, o loia e avatu e le Matagaluega a Leoleo ia te oe, e leai se totogi. Ah, e le mafai ona faapea atu le Matagaluega ia te oe, le loia lea ae totogi muamua le $50 pe $20 ona e talanoa lea i ai. Leai. Ua E corrupt faatino, la ah. le leoleo le mea Ua lena. lua faatasi le faamasinoga ma le, ma le leoleo. Manatua, o lo o i ai loia a le Malo e faia ia fautuaga ia te oe i le taimi lea ua lokaina ai oe e le Matagaluega. Ia. E tatau ona faaaoga. O le isi vaega pito sili ona taua ona o le isi lea vaega o lo o fe, o lo o fesasiai ai le atunuu. So o se alo lava i lalo ifo o 18 tausaga, e tatau ona i ai se tagata matua i le 20 tausaga pe i luga atu foi e nonofo faatasi ma le tamaitiiti lea ma le talavou lea, ae le i faia fesili a le Matagaluega a Leoleo. E oo foi la i le faitauina o a latou aiatatau, eseese lona tagata matutua. Aua e mafai ona ou tago faitau sao atu lau aiatatau ou fesili atu loa, o e malamalama? A, o lau tali i pe leai, ona fai lea o le isi fetuunaiga. A o alo ma fanau, fai mai le Tulafono, ke faitaua le laina e tasi, faamanino ma faamalamalama lelei. O iloaga le uiga o lau tala lea na fai atu, a, o e malamalama i le uiga o le faamatalaga e aumai le loia, a, ina ia mafai ona malamalama lelei le tamaitiiti lea ma le talavou lea i lana aiatatau. A, a avatu foi la le vaega lea ae fai mai le tamaitiiti e leai. O ia ua leai la. E leai se isi tali. O vaega ia e tatau ona malamalama ai le atunuu. O lo o i ai le vaega o lo o sa'i mai le atunuu i le Matagaluega a Leoleo i alo ma fanau i lalo ifo o le 18 tausaga po o le 17 lea e i ai, o lo o maua e le Matagaluega a Leoleo, o lo o feoai na o i latou i le leva o le po. Pe 16 agai i lalo, vaega faapena. Fai mai le Tulafono, e mafai ona ave e le Matagaluega a Leoleo, muamua, a pikia tamaiti ia ua i ai sau masalosaloga e ono lamatia lo latou saogalemu, e le mafai ona ou pikia loa ua alu ave i le fale. Leai. E fesiligia muamua le tamaitiiti po o fea e fia alu i ai. A sau lava la le tali o le tamaitiiti faapea ou te fia alu i le fale o lou aunty, fia alu i le fale o lou uncle po o ai, e tatau ona ave ai. Seia vagana ua fai mai le tamaitiiti o ia e fia alu i se fale o sana uo ma se isi tagata e te le malamalama ai. O lau fautuaga, toe tilotilo i ai le Matagaluega a Leoleo, leai la. Leaga tatou te le o iloa tagata ia e ave. Ae a avatu foi la le tamaitiiti lea ua malie e alu i isi o lona aiga, ae teena mai e aiga ia, o le tatou a Matagaluega Talavou Aiga ma Matua a, tulaga tamaliki, latou lola lena e tatau ona momoli ai le tamaitiiti lea, latou te vaai i lalo o le custody a le Matagaluega. Sa talanoa i le i le taimi e fesiligia ai oe i lou igoa ma faamatalaga patino lava ia te oe. I le mea la lea foi lea o le aiatatau o lo o tali atu i o lou igoa ia pai ma lafai, asking information about yourself and identity. O le a la, la le fautuaga? I lalo o le vaega 114 o Tulafono o Femalagaaiga, Transport, e i ai le aiā ma le malosiaga faaletulafono o le Matagaluega a Leoleo e faatuina ai lou sa ma fesiligia ai oe i au faamaumauga. E ese le taua o le vaega lea mo le silafia e le atunuu, ona e lua vaega. Sa i ai nisi o le tatou atunuu ua faitio mai, ua tau auagaloka latou i le Matagaluega a Leoleo i le le ave saoa o latou faamaumauga i le Matagaluega a Leoleo. O lau fautuaga i le atunuu, e tatau ona tatou usitaia vaega ia. Muamua, ia iloa e le Matagaluega a Leoleo o oe e onaina le taavale lea. Lua, e iloa e le Matagaluega a Leoleo e, le o, e te le o gaoiina le taavale lea. Ma le isi vaega, iloa ai o i ai se laisene e tatau ona faatagaina ai lou fealuai i luga o auala a le Malo. Sosoo atu ai la ma le vaega foi lele, a maua la oe o i ai ni fualaau faasaina, mai po o e ona, a vaega faapena, o lona uiga, tatau ona ave au faamaumauga a le Matagaluega a Leoleo. E ono, e ono molia oe, muamua i lou aveseseina lea o ou faamaumauga. Lua, i lou musu lea e ave ou faamaumauga a le Matagaluega a Leoleo. Ese la le vaega lea, i le o atu o le Matagaluega a Leoleo o tafa o le faleoloa foi lea la e vevesi solo lea e sue le gaoi, ae fesili atu ia te oe, a e le fia avea le igoa, e leai la se vaega. E leai se vaega i lalo o le Tulafono e mafai ona fosiina ai oe e le Matagaluega a Leoleo, seia vagana o i ai ni vaega ua faatulafonoina ua i ai le malosiaga o le Matagaluega a Leoleo e fesiligia ai oe i vaega ia, ave lea i le Matagaluega a Leoleo. O le tupu soo ia o le vaega lea. Ae le gata la i lena, leaga e ilitata tele foi leoleo giving false information. E uiga i lou tagata ma tauina, ua iloa i ina e le leoleo, e te pepelo. E te pepelo. E i ai le mea la e te manao e ufiufi ma nana. Ma taumafai ai e faaleo i se isi tagata pe tuuai i se isi tagata, mo le faaaoga foi o le, o le igoa o se isi tagata ese. Ioe. O le isi lea metotia e faaaoga e le Matagaluega a Leoleo. Aua ou fesili atu nei, ua ou saunia o le i le vevesi po o le gaoi le i ae e o lea e fesiligia e tagata e leoleo, mai ia o oe lea na e faia. Ae le o i ai se faamaoniga. A ou fesili atu la i le atunuu ae faapea mai le isi taimi, o au ou te musu e tau aku, ona e fesiligia lea pei ona e taua. O le a la le mea e te gā, lona uiga e i ai se mea lea e te nanaina. Afai e te silafia e oe i lou amiotonu ma le lua va ma le Atua, e leai sau agasala, leai sou sese e faia i i, o lau fautuaga i le atunuu, taamau pea oe i lau aiatatau. Aua le faaalia isi vaega. Ah. Afai foi la ua i ai, ua mamulu i ai lau faatanaga ma ave i lou suafa, e le mafai ona o le Matagaluega a Leoleo Faasalalau e faasalalau. Se, e ese foi la le vaega lea e saisaitia le Matagaluega a Leoleo. Ah, o le taua o le vaega lea, mo le silafia e le atunuu. O ou faamaumauga e te avea i le Matagaluega a Leoleo, e le mafai ona faasalalauina e le Matagaluega a Leoleo e aunoa ma se faatanaga faaletulafono. Tala faataitai. Privacy Act. Privacy Act, tala faataitai. Kupu nei le misa, maliu le tagata, o a'u lea, o a'u le witness, o a'u le molimau. Ah. E le mafai e le Matagaluega a Leoleo ona faasalalau i luga o upega tafailagi ma faailoa i le lautele o le matou molimau lea o siki le matou molimau lea. E le mafai. Lua, e le mafai e le Matagaluega a Leoleo ona faasalalau le tagata sa faia le soligatulafono seia vagana ua le talia lea le talosaga a le tagata lea i le faamasinoga. Ia. Ah, name suppression. Name suppression. E ese le taua o le vaega lea. Aisea? Lua mafuaaga taua. O le faalauiloa o suafa o i latou lea sa faia le soligatulafono ma le faalauiloa o i latou ia sa molimau. Muamua, o le latou saogalemu e ono aafia. Ah, muamua, e i ai le taimi o ai tagata sa faatupuina le faalavelave, faafefe le tagata lea sa molimau, e ke molimau loa e vaai loa i le mea ke o i ai. Ah, vaega muamua lena. Lua, o le taimi lava e sau ai i luma o le lautele, na i ai lea o le popolega o le faamasinoga, o le a tauauga fai e le a? E le tagata. E le atunuu lautele le faaiuga o le faamasinoga. Ah, e ese le taua o le vaega lea. Ah, ina ia silafia le tatou atunuu. Ah, Public opinion public interest. And interest. Ah, e ese la le taua o le vaega lea. Ne i ai nisi o le tatou atunuu faapea, sole, ua tatau ona faailoa mai le igoa o lau vaega ia lea na faia solitulafono. Leai. E tele le vaega e aafia ai le Matagaluega a Leoleo i lalo o le Tulafono pe afai le latou te faasalalauina. E mai manatua foi, e oo foi i le faamasinoga, a, o le taimi e fai soligatulafono, apalai loa i latou nei E i le taofi o latou taofi igoa. le faalauiloaina. O Aisea? latou igoa. E moi lava o lea ua i lalo o puipuiga ua lokaina i lalo ma saisaitia le Tulafono, e lua vaega taua mo le silafia e le atunuu. Innocent until proven guilty. Vaega muamua lena. O lona uiga, e mamā oe seiloga e faamaonia lau soligatulafono. Lua, e i ai foi aiga o i latou, e i ai a latou fanau e puipui lo latou saogalemu. O i la, e i ai le taimi e mamafa ai le mafaufau o le atunuu, o le faaiuga lea e tatau ona fai. Ae sau le faaiuga a le faamasinoga, e ese ma ma lagona o le atunuu, ona faitioina lea pe a, aemaise pe a faasalalau suafa o i latou. O le mafuaaga lea e ese le taua o le lavapapale o le atunuu ma onosai, afai ua i ai se isi o lou aiga ua aafia, muamua, taatia le faamasinoga latou te faia vaega, taatia le Matagaluega a Leoleo. Ua e manatua, taimi e fai soligatulafono, e tu le Matagaluega a Leoleo mo i latou o lo o aafia. E tu le Matagaluega a Leoleo mo i latou o lo o molimau i soligatulafono sa faia. O le faamasinoga lava ia, e ogatotonu ai ia lana tu. O i latou ia e faia faaiuga. Ou te faamalulu i le atunuu, ona o lo o sa'i le atunuu i le tele o taimi o faafitauli lea na ave le Matagaluega a Leoleo, ae sau le tali a le faamasinoga, e le tau i ai manatu. E le o le Matagaluega a Leoleo e faia le faaiuga. E ese le taua o le vaega lea. Pau lava lea o le galuega a le Matagaluega a Leoleo, fai le faila, aumai uma faamaumauga, aumai uma ia evidence, ia faamaoniaga, ave loa lea, ave loa i le faamasinoga. E finau le loia a le Matagaluega a Leoleo o lo o tu mo i latou o lo o aafia ma molimau, ma le loia a le sa faia Defense lawyer. Ia, defense lawyer sa faia soligatulafono. O i ina la, maua mai le tali mai i latou o lo o i ai. Manatua i inei e lua vaega. O le jury trial, And judge. lea e toa 12 i latou mai le community foi lele, faatonu. Ia, ma le Charter Na o le faamasino faia vaega, faamalulu lea le atunuu. Ne? E faia leoleo le, le faaiuga o le vaega lea. O le jury trial, you know, to be judged by your peers. Yeah. Your, o tagata lautele lava, ordinary people mo latou latou te faia. Ina ia loa e foi le paleni o le checks and balances o le court. Ae o le isi mea lea o le name suppression. Ina ia puipuia ai foi le na faia i ai le solitulafono. Pe under age, ia po o solitulafono ogaoga, pe la e vavalalata sootaga o tagata nei, ina ia aua foi ne i matauina aua e aafia, e maaleale mataupu, ma e O le tele o, Savea ua i lau tala e saunoa, o le tele o faamasinoga pei ona e taua, o faamasinoga ia i le va o alo ma fanau laiti. ma nisi o latou aiga, ma nisi o i o latou sootaga. O le vaega muamua, e ka'u mai loa o pai ma lafai kasi o le afafine la lea o le aafia. A, o i le, a, o vaega na e ese le puipui ai o le Tulafono. O isi la, e i ai le taimi umi lava e fai ai ia le vaega lea e apalai ai le Faamasinoga, ae a le faamalieina loa vaega e tatau o i aiaiga, ona faalauiloa loa lea o suafa. O nisi o i latou, e uma le olaga nei, e le faailoa. Pei la ona e taua, e ese le taua o le puipuiga lea o i latou sa aafia i soligatulafono nei. Ah. Malie lava. Malo faafetai, taua tele le faafogafoga a le atunuu ina ua tatou see foi i nei mea o le aiatatau i le faaletulafono. Ia, o nisi mataupu sa aafia ai lau Afioga i le Malu o le Malo i le la vaiaso. O si kamaʻi vā lea na kimu. Ke taavale lavevea a. Na ou sau ananafi i le vaveao, ou sau, e tolu tatou taavale la e fetoai. Ona na vili mai lea o se tasi ia te au fai mai, o au lea ou te manao e ave lau tagi i le taavale lena i luma atu a ua tu faafuasei ou soa. A o lea ou te pasi mai, o taavale tonu lava ia, aua na ou fesili i ai foi lele po o le a le... O le taimi la lea o lea ou te le i amata i le galuega, te i ua vili mai. Ia ona ou faamalamalama loa lea, e leai nai uso na valaau mai. O le mea muamua, e sese outou ua totogi le taavale a le tagata na lavea ia outou, ua manino ia o le Tulafono sa avea i le vaega lea. E tatau ona i ai se va saogalemu, safe distance, i le va o oe ma le taavale la i luma. Moni. Afai e tu faafuasei i luma a o lelei le va lea, e tu faafuasei lelei foi lau taavale ma e okay. Tele le taimi e mafai ai ona tu ma Ae a tu faafuasei o ae pigi oe, ia, lua vaega. Ua e i luga o lau telefoni mo fai si ou saosaoa tele. Ia, pipii. E, ua fai si va itiiti tele. A, o lona uiga, mo i latou o lo o faafofoga mai, vaai le, le va saogalemu e tatau ona i ai le va o oe ma le taavale la i luma. A. Ia. Ioe. O le isi mea lena ae faafofoga i ai lau Afioga i le Malu o le Malo, Satini, aso uma, aso uma e timu ai ma faaletonu le tala o le tau, o lau tala lava lena e ave i le atunuu ma le lapataiga. O i te fia susu fua i tua o le pampa o le taavale a le isi nai o luma atu. Sa se piipii i tua o le taavale. Aua e, fa, e, e foi le faataataga a lafoga. Ah, ae manatua e i ai le fomi o la o le saosao o le taavale la i tua o le te i pe a faapea e 10 kilomita i le itula, e tatau la pe tasi pe lua ia, Ioe, ioe. ia, ia le va ai lea. Ma le isi mea, o la e aumai ai i luga o faailoilo foi lele le auala. Fai mai, drive to the condition. Lea te ilo lelei a o lea timu ma maseesee le mea. A o lea, ae manatua la, a fai o aso la, aso la ma aso la o lelei, la e fai mai, 100 kilomita i le itula. Lea ua timu, leaga le tala o le tau, maseesee le auala, a la e ke, ke lele lele a le 100 kilomita. Ku atu loa la ae sesee a. O le isi la lena vaega, o lau tilotilo lena i le vaiaso lenei, fai si le tata valelavea. O le isi vaega o lea na sa'i mai le atunuu i le vaiaso lenei ma le amataga o le faaiuga o le vaiaso na tea atu nei. Manatua, e i ai le vaega foi lele e lua laina, ae alu agai e tasi lea, tasi le laina. Lea e fai mai e le fautuaga foi lele, e merge pei se, Like zip. Pei se sipi foi lele, se jacket po o le a ea. Manatua, mo le silafia e le atunuu, e le o se Tulafono le mea lea. O le mea common sense. E le o se Tulafono. Ah, le, le, le felafoai o taavale, agavale kamakau, leai. O le vaega lava ia, o fautuaga o lea aumai e le Matagaluega o Femalagaaiga i luga o auala, ah, Land Transport, e aumai e le atunuu, e faaaoga ai foi ia le Mandarin i le isi taimi, a, ae le faapea o se Tulafono e faamalulu i le atunuu. Vaia i le vaiaso lenei ia, e pei ona ou taua i le taimi ua sola le tele o tatou taavale i le, i le lavevea foi lele ona o le tau. O le isi vaega ia o nisi o le tatou atunuu o lo o misi mai o latou aiga. A, fai si toatele o i latou foi lele ua ua aumai ia, ia lipoti a o latou aiga, na alu ese lava ma le aiga i le aso atoa lea e le i toe sau. E, e i ai vaega e tatau ona silasila ai le tatou atunuu i vaega, missing persons, a. O le Tulafono lava ia, ma le fautuaga a le Matagaluega a Leoleo, tuu le 24 itula, a le toe foi atu, ona outou omai lea e fai se lipoti. A o lau fautuaga, aua tatou te nofo ai, aua tatou te faatali i le 24 itula. O lau lavea fautuaga i le atunuu, na ona ave lava o le lipoti i o. Faalauiloa le Matagaluega a Leoleo i totonu a faapea o lea ua, a faapea ua masani le tatou aiga le tagata lea e taunuu mai le fale i le 4 i le afiafi, a o lea ua tea le 8 le iva e le i sau, ua tatau ona faafesootai le Matagaluega a Leoleo. Tuu i ai le suafa, ave i ai mea faapena. Uma loa le 24 itula, toe follow up loa pe afai e le i foi mai, ona tuu loa lea i luga o le, o le system o le Matagaluega a Leoleo. Ae i ai la le suiga o le vaega lea. Afai o i latou... Fai atu, o le tau feoloolo le kakama. Lei, o le, o le avaga e le ka... Ka kai o ngoi kura e, le disappear. Lei la, o le avaga ma le fia faitoalua e le. A o le upu moni, o lo o tupu le vaega lea, ona o lo o i ai aiga o lo o valaau mai, peitai ane ua i ai alo ma fanau, ia, ua o i fale o latou uo, ua, ia, ua fai le faiga aiga. Tulou le faafofoga a le atunuu, ae tatau pea ona o pea le, i, i le tatou atunuu e ave le lipoti i le Matagaluega a Leoleo. Afai e te silafia o nai ou matua po o ou alo o i ai ni manaoga faapitoa i le tino ma le mafaufau, aua tatou te faatali i le 24 itula, ona e tele le vaega e ono aafia ai i latou pe afai e le vave lipotia. O le isi vaega o fai si toatele o le tatou atunuu o lo o feofeoai ma, ma fualaau faasaina i totonu o taavale. Manatua, e lua ituaiga lea e faaaoga e le Matagaluega a Leoleo e fai moliaga. O le possession for supply, o lona uiga o lou umia lea o le fualaau faasaina E toe faatau e kulei. A, lua, o le possession foi lele e faaaogaina, po o lou umia lea e te faaaogaina. E leai se faatanaga Samoa i lalo o le Tulafono a Niu Sila e totō ai sau maluaga se tasi e ulaula. E leai se mea faapena o faatagaina. E leai se faatagana i lalo o le Tulafono i Niu Sila e te fealualuai mai ma ulaula sau, sau sikaleki maluaga i le taavale. Ae la le isi makai fai rasta lea o le tatou O le kipi, o le kipi. E aga faamalamalama le mea. Ah, e taua Samoa lou malamalama lelei vaega ia. E le o faatagaina i lalo o le Tulafono le tagofia so o se fualaau faasaina seia vagana ua i ai se faatanaga faale-soifua maloloina e te faaaogaina ai le marijuana. O le upu moni lena. Lea o lo o i ai ia le vaega lea o lo o faaaogaina e fai mai e mafai ona, liquid form ioe, e mafai ona faaaogaina. O lona uiga la, e le mafai Savea ma le faafofoga a le atunuu ona maua oe e le Matagaluega a Leoleo ae fai mai e personal use po o lau lava ia fualaau faasaina na o oe, ae maua atu pe 100 ia tamai pepa ninii foi ia la ua uma ona faa, na faatutumu a 40 sikaleki la i totonu o lau sa maua atu ai ma le tatou fua foi lele o le scale a maua atu ai ma se taga tele o lo o i ai, maua ai ma ni tupe se tele, e le mafai ona e fai mai se leai o si ata fualaau lea e ulaula i le fale lea. O le a le mea e fai mai pe kulu i ai ou maka. O lona uiga, o i ina la, fai e loa moliaga a le Matagaluega a Leoleo ua e umia mo le faatau atu. Ia, a e fai atu ae fai mai, o mea nga mea o kinga au ki aro kūlei. Ia, vaai la le manaia o le vaega lea ua e taua, e fai mai loa, ma aumai e lou kinga o ke alu e kūlei. Maua loa ma vaega e ono osofai ai le Matagaluega a Leoleo le tou fale. A, e ese le taua o le vaega lea mo le faafofoga a le atunuu. A, manatua la, e tatau ona e silafia lelei, e le tatau ona e fealuai ma ni fualaau faasaina o ni tupe tetele mai auala palapala i le taavale. E i ai loa le masalomia o le Matagaluega a Leoleo i le nofoaga lea e te aumai ai po o lou fale, ia kamei loa le vaega foi lele solo mo se faiga leoleo. Ia o raids ia a leoleo a pe le taua e le Matagaluega foi leoleo e taua o le search warrant. Manatua, e i ai le vaega e tatau ona silafia e le atunuu i lau aiatatau i le vaega lea. E i ai vaega e tatau ona faamalieina i le faamasinoga e mafai ona fai ai se osofaiga faaletulafono a le Matagaluega a Leoleo. Ia. O lona uiga o se tala faataitai, ua i ai ni faamaumauga maumaututu ua maua e le Matagaluega a Leoleo o lo o e faatauina le fualaau faasaina mai lou laoa o lou maota foi, o taavale, ia, po o le fale faigaluega. O i ina e mafai ona apalai ai le Matagaluega a Leoleo mo le a? Mo le tusi saisai lea, le warrant lea, e o atu e fai se osofaiga. E i ai le taimi e mafai ai ona faia osofaiga a le Matagaluega a Leoleo e aunoa ma se faatanaga mai o se search warrant lea. Tala faataitai, faatu lau taavale, tatala mai le taavale, ae sau le manogi lea o le maluaga. E i ai le Tulafono e tau o le search and surveillance, po o le, o le Tulafono lea o le sailia o vaega ia, e mafai e le Matagaluega a Leoleo ona faaaoga loa le malosiaga faaletulafono, sue loa le taavale. Aisea? O faamaumauga, lea ua sau le manogi. Lua, o lea e vaai atu lea e teu le sikareti. Tolu, o la e i ai le paipa. Fai loa Utensils, utensils, and tools. E oo foi la i le po o lou maota. O le tele ia o taimi matou te o e fai ia suesuega foi lele tala faataitai ia o se isi o la e sa vevesi ma le aiga. A ku le Matagaluega so le kuikui atu e kala atu, a koe kiki lava le le lisi lea o le manogi o le o le maluaga e sau a. Tuu loa le vaega lea o le no atu Matagaluega a Leoleo e faatino e isi, ae fai loa ma le a suesuega a le Matagaluega a Leoleo i lou maota. Sue mai la le maluaga ma le aisa ma le vaega lea. O i ina la e le manaomia ai Se search tusi saisai e faatino ai le Matagaluega a Leoleo. O lona taua o le vaega lea mo le faafofoga a le atunuu, e tatau foi le Matagaluega a Leoleo ae le i faia le vaega lea, ona faitau atu ia te oe Samoa, la ua ia tatau. E tatau ona faamatala lelei ia te oe le ia tatau lea. Aumai uma lou aiga, vaai se nofoaga po o le, po o luma o le sitting room, tuu uma i totonu lou aiga i ina, faatino loa le galuega a le Matagaluega a Leoleo. Savea ma le faafofoga a le atunuu. Ia, ona o le faatinoina o le galuega, e ala ai matou faia, ae ou te vaai ma le alofa i le atunuu pe a oo ina faatino le galuega. Ke fai atu e oo ai i a tatou moega, tulou le faafofoga a le atunuu, ako pau, ua isuegi uma i luga. Aisea? Saili ai vaega ia. Ae e avatu ai foi ma tulou le faafofoga a le atunuu ma taifau a le Matagaluega a Leoleo. Manatua, ua i ai taifau latou te sosogiina le tupe. Fualaau faasaina. Afai la e maua atu o la e sogi e le taifau tulou le faafofoga a le atunuu, o le uo lea o le tatou fale, o lea e i ai, e tatae i lalo ma talepe i lalo le uo. O lona uiga, e le, e leai se vaega e faapea e uma ai ona fai suesuega la a le Matagaluega a Leoleo faapea foi le Matagaluega e faatali mai se i matou toe gaugau tou lavalava. Se i toe gaugau tatou, se i toe fofolo le ie o le, o le leai. Ae ae lavale foi fasa atu mai le ai. Ioe. E uma lava suesuega a le Matagaluega a Leoleo, tuu ai lou lapoa lou maota gasu ai pea. Afea la pe alu atu se maile tutu i ou luma ma pula i luga ma tilotilo ma tilotilo. Ua fiu e koli le maile a lea ke ua. Manatua vaega ia ave i fafo. Ah, e i ai le Matagaluega a Leoleo la e tau ave i fafo. E le tatau ona i ai se isi e oo i taifau ma vaega ia e faalavelave i suesuega a le Matagaluega a Leoleo. Se i vagana lau sau le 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 maile a leoleo lava ia koe kukui au ka e la faaletonu le i le va lea. Ae e le mafai e le Matagaluega a Leoleo ona toe faafoi lou laoa po o lou maota i le lelei sa i ai. Pe a oo ina uma a latou suesuega i le taimi lea. A ona uma taatia ai faapea o lau matafaioi lea ma lou aiga. Koe keu Koe keu. Ah. Lua la, o le isi la vaega ono maua ai, maua loa i le Matagaluega a Leoleo o lo o tele se aafiaga o soligatulafono o lo o fai ai i i, ona aveese loa lea o le tatou aiga e ave e fai ni faamatalaga ma vaega, ae poloka loa i ma loka loa e le Matagaluega a Leoleo ia tama. Tutū ai loa i ma le Matagaluega a Leoleo se i faauma lelei suesuega. Ua i se kou osofaiga o kou ke ko la e lele le koiga fai mai soli o mai ka komiti i mea lea. E fai si tele osofaiga a le Matagaluega a Leoleo atu muamua o lo o nana, o lo o felelei i le fualaau faasaina. O lo o tupu le vaega lea. O le isi foi lea matou vaega matou te fai fautuaina ai ia alii ma tamaitai o le Matagaluega, a tou o atu i totonu o se fale, a o lo o i ai le vaega foi lea e tau o le Clan Lab, o lo o i ai i totonu ia se vaega o lo o gaosia ai le aisa, tiai mea uma ai fafo loa ma le fale i le taimi lena. Aisea? O le saogalemu. Ua a oo ina emo sina tamai uila i le va lea po o sina kesi ae pa, ia, maumau atu ai le soifua. O lona uiga, e ave uma tagata i fafo. Ona vili loa lea o le isi vaega faapitoa lava ia a le Matagaluega a Leoleo, o i latou ia e omai e fai se fuafuaga i le vaega. E vili ai ma le, ma le power. Ia, ia. Ia Victor, ka pe le power, ka pe ia uaea telefoni. Aisea? O le popolega o le Matagaluega a Leoleo ina i te i ua i ai se vaega e faaletonu ai ma lamatia le soifua ma le saogalemu. Ah. Malo, taua tele e ua outou faafofoga mai o ma te talatalanoa lava foi ma talitalie ae momoli atu pea le savali i maota ma laoa leaga e taua tele. Ia, auā foi o se tasi lea o faafitauli o lo o tulai mai Samoa. O le say no to drugs. O talatu la ananafi i le Aso Lulu, lea na launch ai loa le latou test kit foi lea, na muamua sue le toto ma tui le Palemia, se vaai pe o i ai ni, ni fualaau faasaina foi lea o le fetafea'i i alatoto ma tulaga faapena. Lea ua faalogo atu ua uma, ia, e, e a foi e, e negative, aua e le taumafa i le ava pe po o a nisi mea. A lea la ua fai nei ma faataitaiga foi ia i le Palemene atoa, leoleo, ia faapea foi faauluuluga o Matagaluega ma tagata faigaluega uma lava a le Malo. Ma ou te manatu o se mea lelei. Ioe, pe afai ua o se auala lea e fesoasoani, amata mai mauga tetele seia oo i le aufaigaluega, ua fai ma faataitaiga i le tui lea. Ia, o le, o le vaega taua lea i le tele o atunuu i fafo. Manatua le tele o falefaigaluega ua i le vaega foi lele ke ia le olo aku. Random test. Random a. E ese le taua o le vaega lea. Manatua le faafofoga a le atunuu. Ia, taatia ia le fualaau faasaina aua e fai si umi ona i ai i totonu. O le a le mea lea e te iloa lea o le wake up? Fea? Ah, le wake up. Mautinoa e le o ni lau vai. E le o lau vai le. Manatua o le, o le, o le fualaau faasaina e fai si umi o i totonu o lou tino. Ia. O i e tatau ona silasila totoa ai le atunuu ia mo i latou foi lele o lo o taofia le vaega lea. Ne i oso atu se se suesuega foi lele, ae maua ai oe maimau lau galuega. O le ava malosi lava ia 12 itula i totonu o lou tino, ona leai lea o se faitauga foi lele pe laitiiti foi le faitauga o le ava malosi. O le mafuaaga foi lea e leai ni tele ona maua e le Matagaluega a Leoleo ia le tatou atunuu, ma fai mai na inu le 4 itula talu ai, a o le usau maua i i, ae fai atu lava o la e la i ai lava le ava malosi. O lona uiga, e tatau ona 12 itula talu ona uma ona e taumafaina le ava malosi pe afai ua tele lau taumafa, ona faatoa mafai lea ona e tilotilo e te alu i le galuega pe amata ona fai nisi fuafuaga foi lele. Ia te au lava e tuu e le 13 po o le 14 itula ia sefe lelei oe. E ese le taua o le vaega lea. O le vaega lona lua, afai e te silafia o lo o i ai ni au fualaau foi lea e tagofia, o nisi o fualaau ia, o lo o i ai le a? Le alcohol o lo o i ai le ava i totonu. E tatau ona e faailoa lelei i alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo fualaau nei. Tatau ona i ai se faamaoniga mai le fomai o fualaau nei. Aua o le isi lea vaega o le toatele o le tatou atunuu. Ma le isi fautuaga, e te fiu, e te fiu e ai au, tulou, faafofoga lelei, e te fiu e ai au meaai, Ka inu au faguinu i le taimi lea ua faaaoga ua taofia ai le Matagaluega a Leoleo, a o la e te oga e maua. O le vaega lea, e uma loa ona faatu taavale e le Matagaluega a Leoleo le taavale, ave taavale mo le alu o le inu vai ma le faapea alu ese ai le moni o le pia, ae leai. Afai lava e totonu o le 12 itula e mautinoa e maua oe. Ia, ma le isi mea lena ua ou lafafa foi lau Afioga i le Malu o le Malo. Ia, E maua ai la tagata ia, a, na inu anapo, faatoa moe nei ua ta le 6, ae usu le 8. Ua e te alu atu i luga o le auala, o la e i ai ia poloka e fai, fai ia le taeao, po a poloka a leoleo, po o le ta le 9 a la e fai. Ua le o toe i ai le vaega foi lele na o afiafi e fai poloka, leai. O lea ua oso faafuasei lava. O le isi lea vaega o lea na sa'i mai ai nisi o le atunuu, ona tigaga le oga, A ua faatonuina e le Matagaluega a Leoleo e feula le tatou masini i lalo o le Tulafono Malosiaga Faaleoleo e mafai ai e le Matagaluega a Leoleo ona faatonuina le atunuu e feula le masini i so o se taimi e taofiina ai o latou sa. O lona uiga, o la e mafai ona fai i lalo o le Tulafono. Ae afai e te silafia e oe e le o i ai se ava malosi i lou tino, i se mea e te popole ai. O le isi, o le vaega pito i sili lena na taua. O le isi vaega lea o lo o tupu i le taimi lenei i le vaiaso lenei, ma nai vaiaso na se i mavae atu, ua fai si toatele o ulugalii ua faateleina ia Family violence. Ia, ioe, ia vesiga. Ae o lo o faaaogaina i le tele o taimi auupega. A ua ou tilotilo la i ai, ua fai si malifa o tamaitai po o tinā ua faaoolima la i alii po o tamā foi ae faaaogaina ai ia le vaega lea o le naifi. O le popolega lena a le Matagaluega i le taimi lenei, ona tuufesili lea o le mafaufau pe aisea, muamua, Na ou lavea tilotilo na au. O nisi nei o aiga o lea ua amata ona oo i vaega foi ia ua leva ona sauaina le tina. Ia. Ua le lava. Ia, faaaoga loa laia lea auupega ia. O lau fautuaga i le tatou atunuu, mo i latou o lo o aafia, tagi lava i le Tulafono. Malie lava. E saogalemu ai oe. A, ne i e faia nisi o nei soligatulafono e taumafai ina ia taofia ai nisi o vesiga i lou aiga, ae avea ma vaega e ono saisaitia ai oe le Tulafono. A, vili muamua le Matagaluega a Leoleo e te toomaga i ai, fai se fesoasoani mo. O lau lava ia tilotilo ua fai si siisii laitiiti i luga maualuga i luga o i latou o lo o sauaina i totonu o aiga. A, aemaise lava le va ulugalii. A, i le va lava ia o fanau, ua faaletele tele foi pe a ou tilotilo lava au i ai, le sauaina o fanau pei o le tele na masani ai. Ae o uiga mataga ua faa, ua faia i fanau. O lona uiga, o sauaga mataga foi ia i le va o tama mo latou fanau teine. Malie. A o le sasa lava ia le tele o taimi, e moi lava, ia ae pei o le tele lava o le va o ulugalii lea ua i ai le vesiga lea. O tagata na le talanoa mai i latou amio faifai a latou fanau teine e tatau ona aumai. Faapotopoto mai foi lele ae fai ni o latou taotoga faapitoa. Ona tuu loa laia lea i se loketi, ae faga agai i Iran i le mea lea e pa ai le taua. Pe ave i se vaa foi lele e faakami mai. O le vaega lea o popole le Matagaluega. Ua fai si faanoanoa i le taimi lenei. Ua le o toe malu alo ma fanau tamaitai i totonu o nisi o aiga. Ona o uiga mataga o lo o faatinoina. O isi o fanau e faatoa mafai ona maua le lototoa ma le manatu foi lele e lipoti, ae pe o se mea o ni nai masina ua mavae atu o tupu, tausaga o tupu. Ma o le faanoanoaga lea ona e le gata na aafia ai le atunuu lautele, a o le toatele o tagata Pasefika o lo o aafia. O lona uiga, matua, tinā, aua e pei e tele lava o malifa i tamā ma fanau. Tinā, aua ne i pogisa lau vaai ona o tupe po o lou fefe. Ia tatala lou mafaufau ma ia mataala i lou alofa i lau fanau, ona o lo o tupu vaega nei. O le vaega pito sili lea ona taua, ia malupuipuia ma saogalemu fanau i totonu o latou aiga, ae le o le ola pologa faapea ona o uiga le mafaufau o lo o faia e nisi o latou. Malie lava, malo faafetai. Taua tele le fautuaga ua aumaia i le alii Satini, le alii malu o le Malo, tinā, tautuana ma outou ia na nai o tatou fanau teine ma mataituina lo latou saogalemu ma mea mataga e faia i ai e tamā loloa, a, ma saoloto ai i fanau o isi. Ae o le, ona o le tā taimi, ia ae manaia le avatu o lenei avanoa. Faafetai ai i le atunuu, faamanatu pea, ia le tulaga o le taua o le ola i le Tulafono. E faamalieina oe i le Tulafono, o saogalemu foi oe i le Tulafono. Ae tausia le Tulafono e saogalemu foi le isi tagata. Na faia ina ia fetausiai ai ma maua le nofo filemu ma le saogalemu. Ia, ae malo faafetai. Faafetai, ia, manatua o lea e fai si louloua o le tau. I le taimi lenei, le tatou atunuu, afai e mafai ona tolo nisi o faigamalaga ma tafaogo i luga o le auala faamolemole, faia lea tulaga mo le saogalemu o le tatou aiga. Ae afai lava o le a faaauau a tatou faigamalaga ma tafaogo, faamolemole, siaki muamua lou sa faamautinoa o lo o lelei atoatoa, siaki po o lelei pepa, vaai uma ia vaega o le taavale mo le saogalemu o oe ma lou aiga. Vaai fusipau o le pasese, aemaise lau fusipau. Lava le malologa ae le i faimalaga i se nofoaga mamao. A o le vaega pito sili ona taua pei ona e talanoa i lenei afiafi. Vaai vaega o le Tulafono e tatau ona usitaia. Faamanuia le Atua i le tatou atunuu a o tapena atu i le faaiuga foi o lenei vaiaso. Ia ma faigamalologa foi o le weekend. Ia faapea foi sauniga o le a feagai ai foi i le weekend ma tele o tatou ekalesia. Ia manatua foi Savea. Ia. Se mea e te popole ai pe a e usitai i le Tulafono. Moni la. Ia, faamanuia foi le Atua i lau Afioga. Faafetai. Faapea foi le fetalaiga Fugamua, ia tuuva atu se taimi o mulimuli mai i aiga o lo o faatali mai. Ia, e ui lava ina tai 8 itula faatoa lua oo i lua aiga, ia a o le mea taulia o lo o lua oo pea i lua aiga. O le mea taua lea ou te fai atu ai i lau Afioga i le alii Malu o le Malo, ia lea sa e fautua i le atunuu foi lele, faaeteete i le malaga mamao ma o i taavale. O le mea lea ua i ai nei, o le a oo i le mea lele la, lea ua tupu mai ona o le sioki o le suauu. O le ua le o toe o nisi e feoai. E oo lava i le feoai i vaalele, ua taugata pasese, taugata le penisini. E i ai lava foi le Samoa e alu mimiti mai le penisini next door i le fagaaua e alu ai lana taavale. Ke vaavaai la i le tele o le mau loka, o lea la ta loka atu nei. O le a oso ai foi ma le o le a wing penisini ma le sogisogi penisini. E faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou muamua. Soifua ma ia manuia. Faafetai tele lau Afioga, tatou feiloai. Manuia lau Sapati i le afiafi nei. Tatou feiloai pe a foi mai, maea le tatou malologa lenei. In this update, Heinz Wattie's frozen vegetables, coffee and dips businesses are officially on their way out. The company's confirmed it's going ahead with the closure of its factories in Christchurch, Dunedin and Auckland. About 300 roles will be lost. Claudia O'Neill reports. Heinz Wattie's is also closing its frozen packing line in Hastings and redeploying and possibly retraining about 50 people. Managing Director Andrew Donegan says the decision's necessary to strengthen the business so it can continue to manufacture and sell products in New Zealand. Woolworths New Zealand must pay $33,000 in fines over a rat infestation at its South Dunedin supermarket over 2 years ago. The company's been sentenced in the Dunedin District Court after earlier pleading guilty to a charge under the Food Act. Schools will remain open at all levels of the government's new national fuel plan. A framework's been launched with phases to manage the country's response to global oil shortages. Finance Minister Nicola Willis says learning from the COVID experience, face-to-face classes will remain a priority. We do not want to see children forced to learn from home. We think maintaining access to schools through all of these phases is essential. Some parts of the country are still in the firing line for severe weather. Met Service has issued orange heavy rain warnings for Bay of Plenty, Tasman and Westland, while Northland's got no warnings remaining. Northland MP Grant McCallum says the region's been hit again and again. Not a great event in certain areas, but unfortunately we're getting far too used to this. Collective action is needed to address New Zealand's worsening child health problems. A Cure Kids report finds children being hospitalised from acute respiratory conditions like bronchiolitis at rates of 60% higher than 25 years ago. Solutions include funding more vaccines targeting child poverty and ensuring healthy homes. CEO Francis Souter says the government needs to act. That's news. In sport, late changes for the Highlanders for tonight's Super Rugby Pacific game in Auckland. Paternity leave and injury, respectively, have ruled out prop Ethan de Groot and midfielder Timoci Tavatavanawai. That means the Highlanders won't be able to field any current All Blacks against Moana Pasifika. West Tigers coach Benji Marshall has acknowledged the threat of Warriors halfback Tanner Boyd ahead of their NRL meeting at Mount Smart tonight. Boyd has put on 3 stellar performances so far this season, contributing to the New Zealand side's 3 victories from 3 games. Marshall says he's impressed with his form. Tanner Boyd, you know, he's a guy who's sort of bit his time a bit in reserve grade last year, and then given the opportunity this year, he's just killing it. That's sport. I'm Jodie Gill. 105.3 a mo Radio Samoa. Sa tau popo. saka. Tau mamafaina o leo mamafa. We are tatana tatu isi atini apa. Eleni, Eleni. Afalai falelei asila manoni. Eleni, Eleni. Fakale, esila manoni. Fai talia loe, se fai me fai ai. Ooh, ooh, ooh. Popo, sina popo. Fai, fai, ai, ai. Ua o manatu i le teine, teine lalelei. Ua malanga atu nei i le vaalele. Taimi uma lava ou te miti, i au e lau pele sili. A o lenei ua leai o se isi. Oh, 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 lau pele moni. E iti o le fili e tasi o le faamaoni. E sui lava o le olaga, tele foi ou tausaga. A o lenei o le sui a sautali. O ue a pele ai, te ua le foi mai. A o lenei ua toeaina. Oh, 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 lau pele moni. E iti o le fili ae tasi o le faamaoni. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, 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 la pipa, pa. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, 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 la pipa, pa. Oh, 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 lau pele moni. E iti o le fili e tasi le faamaoni. Yeah, oh, oh. Taunu nei Niu Sila, toe malaga foi i lu Amerika. E le gata i le sui le Ia, toe faatalofa atu ma ofo alofa foi ia te oe i le isi afa itula o totoe o le tatou polokalame o le Gagaifo Faiva o Samoa i le atunuu lenei o lo o tatou aumau ai i Niu Sila nei, i Aukilani ia ma so o se tafa lava foi o Niu Sila. Ia ma isi atunuu o le lalolagi, o lea tatou te taimi faatasi ia ma aso faatasi. Nei a Tauasavea ma le Gagaifo Faiva. Ia faapea foi le fetalaiga ia Seumanu, po o le tofa ia Fofoga Mua. I lenei vaiaso ua taualuga atu ai le tele o le gaogaosa ma le gasu o mea lelei atoa ma mea faalelelei. O iuga o faamasinoga ua leva ona nofo faatalitali i ai le atunuu. Ah. Ia, fai loa le ma le tala foi lena le, so who has the last laugh? Ah. Ua tuumama ai ia faanoanoaga foi o le faamasinoga e pei ona lauina i lenei vaiaso e tusa ma le tulaga ua oo i ai ia le tatou Sui Palemia. Ia, po o le afioga foi i le Minisita o Galuega Tetele a le atunuu, le afioga ia Toelupe, ia ma lona aiga, ma lona itumalo, o lana ekalesia ma tagata uma e i ai o latou sootaga i le afioga i le alii Sui Palemia. I le aumaia o le tala faanoanoa ona o le iuga o le faamasinoga, a o lo o malaga ese atu ma Samoa i atunuu mamao le afioga i le alii Sui Palemia ona o fonotaga faale-Malo. E ui o lea, ia, ua toe taga'i ma toe silasila i ai i se isi auala, ia po o se isi foi faiga i nisi finauga faaletulafono, e pei ona ou fai atu i le aso ananafi. O Tulafono uma e fausia mai totonu o le Palemene. Ae o le tiute o le Faamasinoga, o le latou faaliliuina ma faamatala le Tulafono na pasia e le Palemene, faauigaina, faamatalaina, ia ma apalai loa le Tulafono. And those are the responsibilities of the court. They interpret, they develop, and then they also apply the legislation that was passed by Parliament. Ala lena e ala ai ona faaigoa le Palemene, the Parliament is supreme ona o i latou e fausia maia le Tulafono. Afai la o toe tagatagai ia le faigamalo o lo o i ai nei i le suiga o ni Tulafono e tusa ma teuteuga ia na fai i le fai, i Tulafono o Faiga Palota, le Komisi o Faiga Palota o le 2019, e leai lava se isi itutino e mafai ona toe faatinoina mai ai se Tulafono e puipuia ai mea ia ua tulai mai nei. Ua na o le Palemene. A o le a la le Tulafono ma le suiga? Manatua foi, i le tafatolu lenei o faigamalo faatemokalasi, le Palemene Supreme, fausia le Tulafono, pasia le Tulafono, le Pule Faatonu, Executive Branch, o i latou e faamalosia le Tulafono, enforce the law, ia ma le itutino o le Faamasinoga o i latou ia faaliliuina, faamatala, atinae le Tulafono ma faapena foi ona palai le Tulafono, faaaoga le Tulafono. Ae i le va la o le tafatolu lenei, o lo o taoto ai le mea e tau o le separation of powers, o le fetuunaiga e le mafai ai ona feaiaai ia Tulafono e faia le Palemene mo i latou lava le Pule Faatonu faatasi ai ma le vaega o le Faamasinoga. Peitai, a faapea ua na o le Faamasinoga na te faia le teuteuina ma le tausia o le faavae taoto o le, o le Malo, o lona uiga, ua au lava la ma sopoloa le pule a le Faamasinoga. Ua le, le taua ai la le mea lea e tau o le separation of powers po o le tuueseeseina o ma tuumatamaga ai malosiaga o le Tafatolu lenei. Ua na o le Palemene e toe foi e teuteu ai ma toe faia ai se isi Tulafono Tau Faaofi e tusa ai ma mea ia ua tulai mai nei. Tele ia o le aoaoga ma le ua maua mai ai i nei mea. Ia, aua o lo o fesiligia foi. President's Cases, o uiga o lena tala, o ni faamasinoga na faia muamua e base i ai faaiuga o faamasinoga nei ua tulai mai. Tatou o e tilotilo i ai, e le o se tulaga foi lele o le faamatatao pe tau faamatatao pe tau tetee, ia, o le lagona ai o le tagata, pe fiafia pe faanoanoa, ae le mafai ona latou teena le iuga o se faamasinoga ua aumai ma le faaiuga ua faia e ni alii faamasino ua latou tagofia le mataupu ma saa faamalumalu i le mataupu lea a Toelupe. There are lessons to be learned from this, and I would suggest that a judicial review, o le uiga o le tala lena, o le toe iloiloina o le process na tagofia ai le mataupu lea, o le a le auala na faatino ai, na mafua ai ona oo mai ia le faamasinoga i se faaiuga ua taunuu i ai i le taeao lenei. Faamasinoga na o Toelupe. Ae o le faamasinoga lea o Laauli ma le isi toalima lea, le afioga i le alii Palemia, pei ona ou fai atu i le tele o taimi. Le transcript na ou faitau ai na aumai e le e lau vea FBI, toeitiiti oo le mafiafia i le 200 pages. Ae na o le tasi le fuaiupu o lo o maua ai le igoa o Laauli. O lana fautuaga na ave i le isi molimau na faaaoga e leoleo, le teine o Marie Laitiiti. Pau lava lena o le taimi na mention ai le suafa o le afioga i le alii Palemia. O le a le fautuaga na avatu i le tamaitai sa avea ma molimau autu faamoemoeina faatuatuaina e leoleo. Ae tau, pau lava lea o le tali a Marie, na ua alu i le ofisa o Laauli. Na fesili ai Laauli ia te ia, Pe e te malamalama pe e te iloa se mea e uiga i le case lenei ma le maliu o Tuaau. Afai e te iloa, ta'u le mea moni ma le mea faamaoni. Pau lava lena. I le suesuega atoa, e leai lava ma se isi mea na toe taua ai le, le suafa o le alii Palemia. Ioe. Na pau lava ia o tagata ia na taua, a le o Samuelu, o Sivai, ia faapena foi ia Lisa Marie, o le tofa ia Lavea, Lio Faatau Malama Auava, ia po o le afioga foi i le alii faipule ia Fepuleai. Lea la, sa mafanafana ai lava lou loto i nei tausaga atoa ma nei masina seia oo mai ina ua faitau vaiaso ma aso itula le iuga o le faamasinoga lenei. I knew it all along. Ioe, le a foi le masani o avatua upu. The court must find these people acquitted. Laauli acquitted. Perhaps all of them. Ia lea ua sau. Ua tatau foi la ona faamagalo loa ma magalo loa ma, ma tatala mai i tua le tama lea o Sam e toe faatalitali ai ia lona faamasinoga ua leva ona valavala ia le uso ma lona toalua aemaise foi le fanau. Ma e tasi foi lea mataupu e tatau ona amanaia e le faamasinoga. Breaking up families. I le sosofaina o le va o le tamā ma le tinā ma le fanau, e tatau ai ona taulamua ia le faamasinoga i se finauga e mafai ai ona tatala i tua le uso ia Samuelu ma Sivai ma foi atu e vaai le la fanau a o tapena ai loia mo isi moliaga ia faapea ua faamaonia. Ia, o le taua lena o le faamasinoga i le aso. O lau la fautuaga ia i latou uma ia, aua sa ou nofonofo ma ou matamata i le polokalame a le tagata foi lea faavasivasi lea ua i ai nei, le tamai toeaina lea o Kanata, ia faapea foi le tamai toeaina faasevaseva loa lea o Fetumaifea. Oka oka, e tasi lava le tala la e fai. Ioe, fai mai a, loka Laauli i le aso, falepuipui uma i latou, o le amiotonu lena a le Atua. Ma, ma o i foi e toe tofi mai ai e le Faamasino Sili, Tuilaepa ma lana faigamalo, le minority government e avea ma caretaker government. Se outou silasila i ai, how stupid and foolish the thinking and the thought behind these statements by these idiots. Ua nei la, ua o e pulolou, ua mataga. Faafetai Talasa, faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Faamasino. Sa musuia oe e faia le amiotonu a le Atua, lea ua aumai faaaliali le tali. Ioe, manatua la, e le o se faamasinoga o le sailiga po o ai na oti ai ituau. O moliaga ia na faia e Limogi ma Leoleo ma i latou nei, o moliaga faasaga i ni taupulepulega e mimilo molimau ma ni mea e faaleaga ai se isi tagata. This case was about conspiracy to commit a way to fabricate, conspiracy to fabricate evidence. Ua outou vaavaai la i ai. Ma o i foi e le na ma le laina le faafofoga mai a le atunuu i le tulaga o i latou na i ai i le Matagaluega a Leoleo i lena vaitau. O i, lea foi ua matua manino lelei ai le lē faatuatuaina e le Faamasinoga o molimau uma ma gaoioiga uma sa faatino e le Ofisa o Leoleo i lo latou manatu ma lo latou talitonuga. Ua sao uma mea uma ia ua latou faia, ma moliaga ia ua latou aumaia, aua o lea e tou te faafofoga i ai, na matua tele le vevesiga na tulai mai i nisi o lo o leoleo sinia ma latou finauga na faia ma loia na tutū mo Laauli ma le isi toalima lea. I le lē mautonu i o latou tamai pocket notebooks sa tatau ona tauave i taimi uma, ao ma le pō ma le taimi e faigaluega ai. O taimi o nofoaga, sa leai ni faamaumauga na aumaia ai. Ia e le tio foi la se isi, e leai se isi o tuuaia se leaga i leoleo, ae e tele lesona taua ua tatou aoaoina mai ai ma ua atagia ma vavala mai i le faamasinoga lenei. Ioe. O i foi o lo o vavala mai ai le tele o taimi o faatalanoaga a Limogi ma leoleo, e foliga mai e alu lava ia latou ia i o ma talanoa ma loia, talanoa ma leoleo, ioe, ma sau i luga o le social media ma faamatala i le atunuu. Ia, le a la le mea lea ua tupu nei? Ia, faafetai i le Atua. Ioe, faafetai i le Atua ua na ia faaali le amiotonu ma ua ia faalototele foi le Afioga i le Tamaitai Faamasino e maua ai le lototoa, le lototele ma le faamaoni ua faia ai lana faaiuga ua nofo filemu ai. O le a la le isi mea e toe pisa ai? Na o le agaga faafetai. Faafetai i le tapuaiga a le atunuu. Ou te iloa foi e toatele latou o uso ma tuafafine o le Hero PP. Toatele matou te masani e lelei lava foi lo matou va. E ese lava matou a kifiga e faia ma isi aualii ia o le, o le Maota Fono ma le Palemene ma faipule o le HRPP. Ae o le matou va lelei ma isi foi lea o lo o i totonu o le Fono Faufautua a le HRPP i totonu o le Fono Faufautua a Samoa, ua latou taliaina le faaiuga a le Faamasinoga. Ioe. Ma latou faafetaia foi, ua leai se mea e vevesi pe gase ia pe toia ai le va i le tulaga na fofogaina ai le Faamasinoga. Na pau lava la nei o tagata o lea o le a matuai faalilii ma o e, a, e toe eli se isi pu, a, aualii ia, le media a le aualii ia. Ia aua foi lea na sau nei foi ia, ia Limogi latou ia ma fai mai, oh, Laauli should be careful. There's a big storm coming and that big storm will blow you away. Outou vaavaai ua matau upu le ia Tauasavea ma faaleo atu upu ia na faia e lea tagata faasausili ma le faamaualuga. Ah. Yeah. O ane la ia le toe ai tou tala na e mafolo patato ma lamu lelei ia malu ia fologofie tala ma upu. Ah. Aua o mea na luai mai i gutu o tagata nei, tulou le faafofoga a Samoa, e le o ni mea lelei. O mea manogi leaga. Ioe. Ia lena. O mai ma tauvalaau iā Samoa. Aua tou te toe o i le Maota Fono ma le malae i Tiafau e faafefe ia le faamasinoga aemaise o le faamasino. Tutuli tagata, o ese aua le toe o e toe faalavelave ma tumutumu valea atu fua i o i Mulinuu i le mea o le a lau ai le iuga. Mea la iloa i le vaivai tele o isi aualii ia ma le isi tamai toeaina ulupoo lena e fai mai lana polokalame mai Sydney. Fai mai o le tau faamata'u o Laauli ma lana Kapeneta ma le toatele o le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua o e fai pese ma fai tatalo ma fai lauga, faigalotu i le malae i Tiafau. Outou silafia, faafofoga lelei mai outou ia o le aualii ia o le media lea, propaganda media lea, outlet a Tuilaepa. O le malae o le faautugatagi a Samoa na utu ai loimata o le atunuu. I le a? Pulega leaga sa i ai le atunuu. Na tutoatasi ai Samoa ma pulea e ona lava tagata. Na utu ai le loifofoga o le atunuu. Mafua i se a? O talosaga molia. Leai la se isi nofoaga e sili atu ona faatauaina ma amanaia ma agavaa e faia ai ma momoli talosaga a le au faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le atunuu toatele ua latou lagolagoina le faigamalo. Ia, lau Afioga i le Palemia, congratulations. Afio laia lea ma lou palealii ma lou falealii. Faafetai i le Atua i lou loto tele ma lou loto toa ma le faamalosiau o le agaga ia te oe. Faafetai i le tapuaiga a lou faletua. O le tinā o le atunuu, leai lava se mea na gase i le tapuaiga a le faletua ma le nofo a alo. Talofa e, ua lailai, alailoa i mea leaga a nei tagata e fai ma upu leaga, ua oo lava i le fanau ua upu leagaina. O le vaiaso o le faatauaina o le gagana a le atunuu. Le gagana e mamala ma le gagana e mamana. Le gagana e tautai ai i aso faapea. O le gagana e faasinoala ai, e tausia ai le va nonofo, le va tagata, le va tapuia o le atunuu. A lea ua outou faafofoga i ai. Ua afifio mai Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ua afifio mai aiga, afifio mai Puleono i Salafai ma Tumua. Ua tuualalo i le latou lauga ma le tootoo o Faleupolu, Tumua ma Pule, Leulumoega ma Lufilufi ma Tuisamau. Malo le faatoatoa i lenei aso. Malo foi i la outou tapuaiga. Le siva taufai, le siva loa ma le faataupaia a le atunuu sa alo i ai tulaga maualuga o le faaaloalo. Faamalo Leulumoega, faamalo atu Tuisamau, faamalo foi Lufilufi, tootoo o Lalogafuafua, faamalo atu Puleono i Salafai, Lavea ma lona itu, Palauli ma lona itu, Asiata ma lona itu. Faamalo foi i le tapuaiga ia te oe le malae aua Tuilagi ma Namulauulu. Vaituutuu faapea foi le mamalu i le fale Vaisigano. Faafetai mo la outou tuualalo, lauga i na matagofie, fetuunai ma tootoo fetuutuunai o le tofa loloto ma le tofa faasau a le atunuu i le maimoa ma le matamata atu ma le matau atu i le aso analeila. Talifuaitau le Afioga i le Palemia, malilie Tumua ma Pule, Aiga ma Tapaau ma Faleupolu Tofi. Ia, o le a ea tupe o le a fai ai kou lafo, kou vaavaai mai koe o tupe o kuli mea ia e totoe. Ia ua masani le atunuu i upu ma saunoaga a le Susuga i le Laauli a le Malietoa. A oo lava ina sau Laauli e taoto ma faalava i i le amoa, e tutusa lelei uma ma le isi tamaitiiti. Le taua lena o le mea o le taitai e mafai ona sau i lalo ma faatusatusa lona tagata laitiiti i se ua aupito itiiti o le atunuu. E ata, e sua, o suaga na faafaleupolu ma suaga faafaatamalii. Ae a sau foi i lalo, e sau foi e, faa, e faasifo ma faamalulu i le atunuu. Ioe. Auā a sau foi e faasifo ma faamalulu ma faatoese i le atunuu ma faamaulalo i le atunuu, o le mea lenā a le tamalii. O le mea lenā a le tupu. Ioe. Those are the qualities of a king, of a paramount chief. We saw it today, and I knew it all along. A o le aualii la ia na faia latou tala, fai mai la outou vaai taeao, amene atu le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Taeao alu, loka Laauli i o i Tanumalala. Loka uma atu ai ma isi au vaega ia. Leai se isi o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e agavaa e toe tauave le tofi. Talofa e. Ah. I mea o manatu faaivavale, faamaualuga, faasausili. Ia lea ua oo. O etoeto, a tala e fai i mea na. Ah. Mea o tagata tau, ua manunua. Ia o, e a foi e, e etoeto nai nā manua ma, a, ma toe mafaufau po o a nisi mea leaga e toe fafau mai tua. A, tatou o i le malologa, omai faaauau le auaunaga ma le tautua i le 20 minute mulimuli o le tatou gagaifo faiva. Faafetai atu i le Pacific Specialist Healthcare, ia, mo tatou falemai faapitoa e tasi i Sydney, a, tasi i Suva, tasi foi i Nadi, ia, auā ia gasegase o le fatu, ia ma gasegase o le kanesa. Faatalofa atu i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ia ma le faiga malaga mamalu, the delegation of the task force from the Ministry of Health in Samoa that are here in New Zealand. Ia, ma le faamoemoe o le a maua se avanoa e faasoa ai foi ma le Afioga i le Minisita i le aso a taeao. Ia, o le isi a tatou malo i le aso a taeao, o le susuga i le faafeagaiga ia Iopu, ia, a, ia Fafo, ia, o se tasi o alii faavae o le tatou aufaipese o le tiomaa mai Toamua, ia ma nisi o ona alo o lea o le a pasi atu i ai le faamanuiaga, momoli atu i ai le fua. Ua uma le taimi o le faifeau, ia a o le a tuuina atu i le tina o le aiga ma nai ona alo e faaauauina fatuga, pesepesega ma mafaufauga o le faaili o le tiamaa. Be back after this. O le Casa Beds and Appliances o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila faapea se ti nofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grey South Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. O le polokalame o le Gagaifo Faiva ma Leiataua Savea i luga o le Radio Samoa ua mafai ona auina atu ona o le fesoasoani mai o le Pacific Specialist Healthcare ma le togafitia o le gasegase o le fatu ma le gasegase o le kanesa i falemai e lua i Nadi ma Suva i le atunuu o Fiti. Asiasi ane i le upega tafailagi Pacific Specialist Healthcare, psh.com.fj. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. Tusa Eperu e 5 lona fuaiupu e 5. E ui lava ina o ia o le alo a o mea sa puapuagatia ai o ia, na aoaoina ai o ia ia usiusitai. Tusa Eperu o Iesu na aoaoina ia usitai i ona puapuagatia uma. O le upu i le gagana Eleni o le usitai po o le obedient, o le hupakoe, e maua mai upu e lua o le hupo o lalo, akuo o le faalogo. O lona uiga faatino o le pito i lalo po o le vaega maulalo e faalogo ai. O le usitai o Iesu na aoaoina ia usitai. Aisea? O Iesu e i ai le poto uma i le lalolagi ma le lagi. Ae o le uiga lea e aumai e le Eperu, o le ata e tusia mai, ona o le galuega ma le agaga ma le mafaufau o Keriso, na alu ese mai i lona nofoalii, le loto ma le agaga maulalo ma le usitai. Lona nofoalii tupu ma le mamalu na alu ese mai ina ia i ai le lalolagi agasala, pei ona soifua mai i le fale o manu, soifua mai i le aiga maulalo, nofo ma milo faatasi ma tagata agasala, inosia ma ulagia, tauemu i ai tagata, tetee ona lava tagata Iutaia. Faamata e faigofie i tupu ma alii o lenei lalolagi ona latou ese mai o latou nofoalii ma o latou tulaga maualuluga ina ia faataitai ma savavali faatasi i le maulalo o le olaga na ola ai le Faaola. O lenei le moni ma le faamaoni. O le usitai o Iesu Keriso i ona puapuagatia uma ma e alofa ia te oe ma au, ina ia faaatoatoaina ai ma avea Iesu ma tupuga o le faaolataga, o le ola e faavavau. Amene Iesu. Ia usitai loa tatou, usitai ia Iesu, aua manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. Tonu o sa i le alofa faapei o atu mai. Ou alofa fa'apalepale si'omia lo'u ola. E lelei Ieova, e fa'avavau lona alofa. E lelei Ieova, e fa'avavau lona alofa. E lelei, e lelei, e lelei lo'u Atua. Ia, toe faatalofa iā te oe i le 20 minute mulimuli o le tatou polokalame. Ia ma taualuga ai foi le gagaifo faiva i lenei foi vaiaso. Momoli atu ai le faamalo ma le agaga faafetai i le tapuaiga mau a le atunuu, ia ma le fiafia foi o le au faafofoga i le tele o mataupu tatou te talanoaina ma faasoa ai, ia, aua lava lou nofo silafia ma nofo malamalama lelei e to'a lelei ai lau faalogo. Aua o le atunuu lenei, e malamalama loa le faamalamalamaina o se mataupu, ona toafimalie foi lea, ma maua le agaga o le fiafia. Ae a faapea e taumafai lava e avatu ia manino ma malamalama le atunuu, ae mimilo lava e le isi aupaka ia ia le mea. Ia ona faapena lea, ona femoumouai ai lagona o tagata. Faapena ona le mautonu ai, ia ma faapena foi ona lalago, e lagolago nisi tagata ma ese foi a latou foi saikolosi. E i ai le faasilasilaga taua lea mo le faafofoga mai nisi foi o le paia o le aiga lenei. Taoto ia faamaene o tailoloto ou paia sausaugata Samoa mai lava i le sama, i le tai samasama o le Tuimanua seia paia Analega, lea na tauilo ai manu o Malo. Leai foi se tautai poto na te toe liliu ia ma suia auā ua taoto ae o se alaoo. Tulou, tulouna lava. Ae i le ava tele ma le faaaloalo e tau ai, faasilasila atu ai i suli uma lava ma feoi o e na soifua mai ma tupuga mai sulugatiti o le tinā ia tau mai nuu mamao, po o tau mai nuu mau, po o mau foi o le afioaga o Tanugamanono ma Vailima. O lo o afifio ma alaala i so o se itu ma so o se tafa o le lalolagi aemaise foi le atunuu nei o Niu Sila. O le a faia le tatou feiloaiga mulimuli i le aso 9 o Aperila 2026 i le itula e 2 i le aoauli i le Maota Fono o le tatou aiga i Tanugamanono i Samoa. O le faamoemoe, o le sailia lea o se tasi o le tatou aiga e tatau ona tausia le tatou aiga potopoto i le itutino lenei o tau mai Nuumau po o Mau i le suafa Atoa ma Fuaiupolu i totonu o Tanugamanono ma Vailima. O lou le auai mai, ia o le a le taofia ai pe suia ai foi se finagalo autasi o le tatou aiga ma sui o le a auai mai le tatou fono mulimuli lea. Taupuleola, le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai atu i ai lo outou soifua i lea aso taupoina. Faamanatu atu, e te afio mai lava oe, ia ma aumai lau taitai po o lau tauga, aua le taligasua ma le faamalositino pe a maea le tatou faamoemoe. Ua faia lenei faasilasilaga ma le faaaloalo tele o lo o sainia e Mafa Vatau o le Taitaifono o le tatou mafutaga, Fuatino Aloi Lilo Maiava o le suli o Palaialii Farani, Kuveve Tua Saseve o suli o Mere Kuveve, o Palaialii Tai a Kui, suli o Lotoa a Kui, o Simi G Cam, o suli ia o Simi G Cam, ma Koroseta Manase, o suli o Toluo Manase. Ia, faafetai, faamomole logologo ane le tatou aiga i le tatou faamoemoe lena. O le vaiaso o le faatauaina o le gagana a Samoa. E le gata i le tatou atunuu pele i Samoa, ia ae ua faapena foi i le faatauaina o le gagana i totonu o Amerika Samoa, Tutuila ma Manua, o le vaiaso lenei o lo o faia ai lea foi galuega taua o le faatauaina o le gagana. Ma o le lauga autu ma manatu autu o le saunoaga lea a le Taitaifono po o le Komisi ma le Komesina foi lea o le Gagana a Samoa, le Susuga i le Leiataua Vaiao Eteuati. Sa ou feiloai ai a o ou i ai i Fiti mo nai aso e tolu e le i mamao atu nei. Sa faafetai mai ai i le tatou polokalame ma aumai lana faamalo i le faaaogaina lelei o le gagana, faamalamalamaina lelei o tagata i le gagana a le atunuu. O le muagagana, vaogagana ma le utugavagaga sa aumai ai le faamalo a le Komesina o le Gagana Samoa a o mai ai i Nadi i nai masina e le i mamao tele atu nei. Ia, taua lena e pei foi ona ou fai atu, a, e le tau e tau aoaoina le mamalu o Samoa ia ma latou upu lalafo i luga o mea nei o upega tafailagi. Ma ua silasila foi ma maitau mea Samoa ia i latou o lo o faia le amio lea. O ai? O suli mai le Palemene o Samoa. A toe tata'i Samoa i tua i le tausaga na se i mavae atu nei, sa outou faafofoga ai i se polokalame sa ma faasoa ai ma le Afioga i le Fofoga Fetalai sa tulai mai i lena vaitau, le Susuga i le Papalii Tele Taeu Lio Masepau. O se popolega tele lea o le faaaogaina e sui o le Palemene o Samoa o upega tafailagi ia faapea foi faasalalauga o lo o latou faia. E le gata i le gagana e faaaoga i totonu o le Maota, ma saunoaga ma tuleiga le mafaufau i totonu o le Maota ma upu e lalafo i totonu o le Maota e le isi faipule i le isi faipule, a o upu e lalafo e faipule nei pe a o ese mai i totonu o le Maota i tagata lautele o le atunuu. Sa ou fai atu ai i le Fofoga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona i ai se Tulafono leaga o la e puipuia ai ia sui mamalu i totonu o le Palemene. Parliamentary privilege, lena la e tuufau ai lava e fai lenei ma lena. Ae a omai i fafo, o le taimi lava e te laa ese mai ai ma le sitepu o le Maota Fono ma le Malae Fono i Tiafau, ia, o le mea lena e tupu. E te lalafo ni tala mataga ma ni lafoga le talafeagai ma le faasausili ma le masoa i tagata lautele o le atunuu. Sa ou fai atu i ai i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ai ona faamalosia se Tulafono e puipuia ai tagata lautele, faapena foi ma au faipule, auā a tupu ni pe, ni pefea, ae le malie le loto ua le lava e le tagata lautele onosai, ia o le mea lena e tupu. O lou vaai mai se isi o au faipule ua tamoe ma amo le ie i le auala. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ia ma matalie ai lava. Fai mai le Fofoga Fetalai, e saolele lava lau, lau susuga Leiataua. Ioe. Leaga a oo loa ina e, ua, ua, ua sola le faaaloalo o le tagata lautele, e le lava lona aoaoina. Ua le lava foi lona pusa onosai e talia ai mea ia, ia ona outou talitonu loa lea i ai i le mea e tupu i le faipule. A, ia ae ou te tatalo i le Atua, tatou maua pea le onosai ma le faapalepale, ma ia i ai se taeao fou e mafai ai ona toe silasila le Maota i le faaaogaina o le tatou gagana i totonu o le Palemene. O le gagana e mamana, o le gagana e mamalu. A leai se tagata, a leai se gagana, e leai ni tagata e taape tagata lautele, ua leai se fesootaiga. Ia lena, le gagana e tausi ai le va tagata, e tausi ai le va tapuia, e tausi ai le tafatolu o faigamalo, e tausi ai le va tutui o saofaiga i totonu o nuu ma afioaga ma itumalo, ae faamalumalu i le Ekalesia. Ia, alofa mai le Atua vaelua tutusa so tatou manuia. Faafetai i le tapuaiga toe momoli atu, talosaga molia a le atunuu atoa, e le na o le faatuatua i le Atua Samoa sa nofo tatalo. Tagata uma, o le a le ituaiga pati sa e nanau i ai, ia ma lalago i ai, sa taufai tatalo tagata ina ia maua le filemu. O le a le mea lea ua faaaliali e le Atua i le aso e tauala mai lana faamasino, le Afioga ia Talasa Atoa, ua aumaia le filemu i le toatele o le atunuu. Na pau le atigu la e nofo i totonu o loto o isi tagata, o i latou ua le faamalieina o latou tuuinanau ma o latou manatunatuga ina ia falepuipui ma loka lauli ma found guilty. Ae a tilotilo foi i le mataupu lenei, pei ona ou fai atu, lea la ua uma ia moliaga o faufauga, conspiracy of fabrication of evidence. E le o le faamasinoga lea e saili ai le maliu, o ai na maliu ai Tuuau. Lea la la tatou alu loa i le taamilosaga lua. Ah, tatou o sao i le taamilosaga lua, o ai la na la o e suesue tonu loa. Ia, ma aumai molimau ia. O lea e taoto lava foi ma le isi moliaga. Ah, aemaise o le tuuaiga lea na faia foi e Samuelu i le avatuina o se laau malosi ia te ia, ina ia alu ai e faaoo le oti, conspiracy to commit murder upon the two most senior ministers of the crown of the independent state of Samoa and the government of Samoa, Laauli o le Malietoa and Olo Fiti Vaai. I le faamasinoga foi lenei lea sa lauina i le aso, i folasaga faaiu, the final written submissions and oral submissions by both sides of the sphere, the police and the prosecutors, and also the defense team. Sa agiga ai i le folasaga a loia na tutū mo Laauli, na tatalo ai i le afioga i le tamaitai faamasino. Honorable Judge, if any, all of these five people should be acquitted. Faalogo le upu lena, acquitted. Acquittal. Ia le faamaonia, ma togi i fafo, ia mamao le aau le mea a pilitia mai ai. Fai mai a le tala a le a loia na tutū mo Laauli. Because the judge and the courts have heard enough inconsistencies, has heard enough uncertainties. What was been said and what was been written and recorded in the testimonies and the witnesses of the police department. And honorable, we should find our clients acquitted from all charges. Ia lena, taualuga atu ai i faaupuga na na fai i mea o final submissions ia ma finauga faaiu e taualuga i ai ia ni manatu o le aso. Manuia tele le tatou atunuu, o lea ua toe 4 minute ta le itula e 6, ia lea foi ua mafuta mai le uso ia Sau e faaauau le auaunaga ma le tautua i lo tatou atunuu i lenei po. Taualuga ai foi ma le gagaifo faiva mo lenei vaiaso atoa ma lenei aso Faraile. Sagai mai i le aso a taeao. Manaia e fofola ai le tatou fala, faasua le tatou laulau, momoli ipu o le taeao, tapa se ipu i le faafofoga tapuai a le atunuu, ia ae fusia tatou i le fau o Malo i le agalelei o le Atua. Faamaise le Atua i nisi o aiga faapena foi faalapotopotoga, ekalesia, nuu ma afioaga ma itumalo, ia ona o le valaau paia a le Atua i lenei foi vaiaso. Tatou feiloai i le aso a taeao, faamagalo mai le auauna nei. Toe faafoi upu a le Iatau o Savea ou te alu ma ave e lolomi ma tatā faalelei i gatoi le gataifale o le aiga i le tai. Ia manuia foi le fetalaiga ia Seumanu, ia ma le uso foi ia Sau. Tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.